Hnub no na, kuv coj peb sawv daws mus saib qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws nyob rau ntawm nroog Mus Luab no na. Ntawm no muaj tsev zoo nkauj, muaj pas dej zoo nkauj, muaj txiv duaj zoo nkauj, muaj xyoob zoo nkauj xws li ntawm no na. Na, tej xyoob no zoo nkauj li no xwb na. Muaj pas dej zoo nkauj, tsev zoo nkauj na, leej twg tsis tau pom ho tuaj mus saib na, nej sim saib na, tej no txiv duaj li txiv duaj xwb na. Tuaj txog qhov no mas lab cua ntxiag cog nkaus pem tej toj siab ntag na, lawv twb cog txiv duaj rau no na. Cov txiv duaj no thaum tawg paj tuaj zoo nkauj kawg kiag na, zaum no muaj txiv zoo li no. Nej saib na, qhov chaw no ib qhov chaw ntoj ncig zoo nkauj kawg kiag na. Nej sim saib mus ntawm no mus na, nej sim saib ntawm no, ntawm no na, ntawm no na, lawv cov ntses no, cov ntses no zoo nkauj kawg nkaus li na. Tej no na, tej no xyoob los zoo nkauj na, cov xyoob no xyoob zoo nkauj. Cov ntses no ntses zoo nkauj tag no na. Cov ntses no ntses zoo nkauj na, ntses zoo nkauj na. Peb mam mus xyuas rau puag nram tej no saib na, zoo nkauj tag npaum li no na, zoo nkauj tshaj plaws li na. Saib na, nej sim saib seb mas zoo nkauj tag npaum no. Teb chaws no na, zoo ua si tag npaum no na, ntses zoo nkauj los muaj nyob rau hauv no li na. Tej no saib na, nej saib puag nram tej no, txiv duaj li txiv duaj xwb, luag cog paj xyoob paj ntoo txhua yam txhua tsav ntau kawg kiag, zoo nkauj kawg nkaus na. Kuv yuav coj peb mus xyuas lawv tej tsev ib lub zuj zus ib lub zuj zus na. Nej saib lawv tej tsev nyob puag tom tej no na, zoo nkauj ua luaj. Tej no nej pom nyob hauv TV xwb na, tsis tau pom saum no thiab, kuv kiag kav zoom no nej puav pom kiag thawj zaug xwb thiab na. Nej tsis tau pom ho tuaj mus saib na. Saib na, tej no tod yog txiv duaj li txiv duaj xwb na. Nej saib lawv tej kev zoo mus tsis zoo, zoo nkauj npaum no na. Luag tej twb theem tej twb theem no zoo nkauj no na. Tej no paj li paj xwb na, xyov nej paj dab tsi ces yuav mus zoo nkauj ua luaj li no na. Lauj puag saum tej tsev na, los ua luaj puag thaum twg los lawm thiab yus twb tsis paub. Hmab twb luaj li no na, hmab twb loj loj li no lawm. Tej no yog paj li paj xwb na, zoo nkauj tag npaum no na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Leej twg tsis tau pom ces ho tuaj mus saib na, ntawm no yog nroog Muas Luab xwb na, tsis yog qhov twg li na. Zoo nkauj tshaj plaws na, nram tej no ces, lub tsev hauv no zoo no, tej tsev hauv no na, nej saib lawv ua tau zoo tsis zoo. Peb Hmoob cov txuj ci ua tsis tau muaj ib zaug zoo npaum no li lauj. Lawv ua tau zoo tsis zoo, zoo tshaj plaws na. Nej saib na, ua tau tag zaj tag zog li na. Peb yuav tau kawm lawm tej no, coj mus ua vaj ua tsev thiab na. Tsis tau pom ib leej twg ua tau zoo npaum no li lauj. Tej no, zoo nkauj tiag tiag li na. Nram tej no xyov lawv puas yuav pub yus mus lawm los tsis pub thiab. Tej no mas nws kuj muaj kev zoo nkauj tag zaj tag zog li, xyov nws yog dab tsi nyob nram tej no lauj, yus tsis paub li lauj. Yus tsis paub tes ntshe yuav tsis mus saib hauv thiab. Tuaj deb deb rub xwb, nws yog nws dab tsi. Tom tej no yog lawv yug ntses qav sub. Lawv yug ntses qav na. Tej no, tej no, lawv yug ub no txhua yam txhua tsav hauv no li as. Tsis paub lawv yug lawv dab tsi li. Nws muaj dab tsi hauv tej no li lawm, tsis tau pom dua li na. Nej sim saib, tej cov ntses txawv txawv li no na. Ntses txawv txawv no kuv tsis tau pom dua li os. Tsis tau pom dua li, cov ntses no mas txawv tiag tiag li na. Tej ntses no mas txawv tiag tiag li os, tej no na. Saib na, no mas ntshe yog ntses hnab na. No mas ntshe yog ntses hnab lawm. Mas yus tsis paub ntses thiab mas yog ntses dab tsi li na. Nej saib na, cov no mas ntshe yog ntses hnab na, cov no. Cov no mas yog ntses hnab no, qav. Nej saib, pem no xyov ntses dab tsi na, tsis paub na. Cov hauv no mas thiab ntses nab na. Nej saib zoo lawm. Cov tej no lawv ua lawv dab tsi yus tsis paub li. Lawv cov yug yug ntses mas lawv thiaj txawj ua xwb, yus tsis paub tias tej no yog lawv ua lawv tus dab tsi li na. Tej no na. Tej no tes lub no nrov rau ntiaj xwb tsis paub lawv yug dab tsi hauv tej no, tsis tau luag mus xyuas li na. Kuv yuav pom tej lub nram tej no mas lawv yug tau tej yam txawv nyob tej no, tej cov ntses txawv ntawd no. Nej saib pom tsis zoo na. Hauv tej no mas no no xwb mas, cov dej no mas no no xwb mas, pom li na. Cov ntses txawv no na. Tej qhov chaw no mas tej qhov chaw os, tias zias xwb na, tau luag na. Leej twg siab tsis loj txhob xyuas xwb na. Cov ob tug no mas ua cas kuj yog ntses nab na. Tau paub ntses nab, ntses nab tsis zoo li na. Lawv cov laus siab hais tias me nyuam yaus kom txhob tawv ncauj tsam tau ntses nab noj no ntshe yog cov ntawd ntag na. Ntawd kuv saib ntxim qab heev thiab. Lub tsev na, rov qab los mus tom no na. Kuv mus muaj ntsis co co vim kuv xuas tes tuav xwb, muaj ntsis co co nej sawv daws txhob xav cas na.